Déhúr methe agus bhfuair giad fáilteiste go dtíon chéige séú a grána seo do Comórtas Peile na Gaeltachta. Tá míidsa in Gaeltachtaíar conil ag gíl cártha na gréine agus na gaotha agus ionad úntacht an Comórtas seo feirmeach ar an Páirc a rudí go hálainn ar fadansa. Ar thaobh na láimh lé tá narí geagaing an gé is séide ina ró ó cúla bhóthir agus ó cúla na seomraí festas ar thaobh na láimh deise. An dá ian bhí an Comórtas atá hena sa bhíon 2004 agus de bhí an dáir an a bhí sa chluthe ceannis san i gimirt a ríis sa chéadlathe in ómh. An chéadlathe de chluthe ar éithead a bheith going idir Comórtasaí sítear agus sóisiir na bhar agus Comórtasaí sítear sóisiir agus idir bheanach na man idir seo agus tránóna dé luin ansa ar Páirc Tamhnaigh i gíl cártha. Gíl tSéadhna híosansa ar thaobh má láimh lé iad san is idir síne is a seara agus is mar seo a raibh siad san chun Páirce. Sa cúlacha san tá dara ó hAoine an lína lán cúl mar atá a glár i bhar a dó sémas ó conrathe an lán cúlaí agus captéan na fórne ón ó Dochartaigh agus ar thaobh na láimh lé i bhar a cethir Mícheál ó Nia. In sa lelína lár tá adan baréad ar dhéis agus cansaí bhar a seachtaíoch a chahabh siúd Cathal ó hAoine mar lecúlaí lár agus ar thaobh na láimh lé tá Seán ó Gocáin. Lár na Páirce, Ruaidhríach inahí agus Seán ó Déan. Ins na tosathe ar thaobh na láimh deise mar se le híomh a dóigh ar a grim tá luach ó munile ar a dahad slát tá cahalmach inile agus ar thaobh na láimh lé i bhar an né dóranach donacha agus leistigh dóibhsiúd in sa lína lá tosaigh tá Mícheálmach inile agus tríodigh a chahabhaige Joshua hAoine ar ibhar na Cairnáige agus i bhar a fethe cuaig Pádraig ó hAoine atá sa chuoine eile. Sinnéad buchaní mar a denim sinnéad buchaní Gíl tSéadhna ó chunta Beo agus ar thaobh na láimh deise san tá buchaní agus píordíbúr an Comórtas sinnéad gréadúr go bhfuil an Comórtas seo búte níos minicíocha san ná éige eile. Néigín ar fad búte chun ceann denach trí bliana díagóhin híos a rhain ó gúnach i Bort Láirge agus ins na sála ortha tá néamhbháin sa chuma a gréadúr i moch an tosaigh fé láthir agus néigín do chréimhacha sítear búte a chusan. Agus is mar seo raibh siad san go chun Páirce ní léon ní réomhhuiitina chuig na himhiricha leis na honnaid. Sa cúlacha san tá daithíach na bard agus i bhar a héana chahabhaige an lína lán cúlan san tíornán mistéal le fehanna ar a grin. Éman mac gile bríide i bhar a seachtaíoch agus ar thaobh na láimh lé Jamie ó Gaeltachta agus i bhar a fethe trí a chahabhaige siúd. An san sa lína lecúil tá i bhar a fethe cethir Jordi ó Gribún an lecúlaí lár Cathal Rua ó Gaeltachta agus ar thaobh na láimh lé tá Liam Brunach agus i bhar a dóigh a chahabhaige. I bhar an éalár na Páirce se Peadar Maché in éanach le Joey ó Colla le hibhar an éideag a chahabhaige siúd. An lína lehasaigh san tá Seán Paul ó Gaeltachta ar thaobh na láimh deise cíanmachtaí agus é siúd a chahabh gansaí i bhar an trucha ar a dahad slat agus i bhar a cuaigdeag Seán mac gile bhríide ar a glíháin lé. As leistigh dóibhsiúd sa lína lá tosaigh tá Crónán mac fáidín i gcuing a bháin de fethe sé ar a grim agus sa chuin eile tá cíanmach gile bhríide agus i bhar a fethe hochtach chahabhaige ach an san ar imime le Cairnáige agus i bhar a cethadíoch ar a grim tá an seanón dúr é héin cuihín ó Casadé duine dat bhuiir an banistíochta chum a hanéanach le Rónán mac níanais Franci ó Fríd agus Seán ó Gaeltachta a cas a dul chun Páirce a docht mar lán thosaí do gréadúr. De fórne mar a denim is síne sa seara las Mahunsan tá réiteúr Mahunsan cuihíach ina le ó cuman Dave Columbansa os na córsan agus furin am lánig a siúd cuma tá colmach ina le agrathir éadánach i lasmig Jason ó Cuní agus cinna ó Bernige agus an dá taobhlína tá Rian Brunach agus Déagláin ó Caeltachta. An Páirc mar a denim i fiachad go húntaach sciomara beartha glán ó hús deirigh agus an áíadh gachéad in óir agus in agar ag an guiste áitiúla agus iad gobar le blianta ar an dogla seo agus a riad san le feiscint ar an Páirc agus ar grumpla na Páirce ach fiúháin timpla na Páirce chuma slú deasig bailúisteach an ar thaobh na láimh deise fiachad tSéadhna i dro testáin hálan san
cuman Lucas Gael Kiel Cara os Mhaoir agus bhfuil tá de búl cíní is tSéadhna an réiteoir fósmá lá na Páirc an dáiran mar déir me vísa gábhlíon ar a hAoine nuair a bhí an Comórtas go déirnach go gíl cara agus de bhí an chluthe cheanise san go dtí chluthe déirnach gur fad idir gréadúir agus mar déirim cíl tSéadhna an dáir an tháinis agus is Réamhbhabhta Sinsir é seo tránóna má se so bhíidir an sa go déirnach agus tá túsach chucha le Comórtas na bliana agus eiste go leor bhíidir éigen ar rána má chéanamh gur gábhlíon ar cinna bliana ar a hAoine de bhuaig sa níon 2004 de bhuaig an íar bhí craobh lein na Peile de bhuaig Arsenal an phríomhrein hasanna agus bhíidir ceapa go méidir gomach beáíonn staire má bhún gréadúir an Comórtas seo im líana comá. Iad a taistil go láidir don Comórtas ach in áíanamh iad bhíomhtáiste mar go bhfuil chluthe breise go son an ná éige eile an ocht agus begar éibirt ar an ine sahadan dánach agus ar an lún más bhaileotha an corann seo a bhuairta bhaile an réiteoir má lá na Páirc an píp buntaige ar a bheadóig sinné cuihín mar cinile agus cuihín a gléchar na fórdain is go bhín régle tasanú mar a dénim beige cúil an hAoine más má leat á chosint ag cíl tSéadhna gréadúir gimmert isteach sa cúil san i gcuine na gcuithe insan chiad le bhí sa caiint le muinte na háiteo chéad a bhír a fiachad sús ar héamh bhóthir nó ar héamh bhailehúr más má leat siad an cúil scórála ansa i gíl cara gádaí agus le gréaláidir tránóna be sé anna dheochar scórna aimsú ar héamh chuin ach de fórne a í lár na Páirc fé láir an réiteoir céhí mar chunile agus é siúda dul chun caiinte leo tá gríon láidir in ársúlahansa a fiochan tSéadhna na Páirc agus an féilcaite an áne agus Comórtas Peile Gaeltachta fé sé fé láinteol agus cic sé láireach i gréadúir agus tá sé ag seán déan an san ach chalístíota an san agus an adógá héide ag an réiteoir agus seachuig cíl tSéadhna ar an útsaí. Well, bhíidir ará bach beidir gur béal bochtachas a bhíarsúlacha ar baint na rá go ráidir langalóir a taistil le bliana ach nósaí go aimsinééis sin an féilecha san. Iad a dul chun cí, ní bhíidir seacht sinné sin dechar na himhreachaí a bhach Seán ó Gacháin. Isteach an árbíl, isteach í an lantasaí, Josh ó Chiaráin, isteach san Josh a casamach leis an don. Iad fáideach go mágan níos mar a déanamh an gail an a gúlacha insan ciad leise agus iad a gaimsú sús i dro cúil an bhailehúr nó cúil an bhóthir. tSéadhna go dtí taobh san an Páirc, tá sé ag páidre ó Chianáin tSéadhna go dtí fearad a hadsláid cahalbach chunile go dtí taobh an Páirc an san bégan don tosaí cúlúisiir chun an ceann san áil agus san bhecht chun cín. Fós an seilebach bad in cíl tSéadhna is agus pascor a sír feire ó gine go duine dahad slatamach ó cúil gréadúir cúlú sír ach an trúr mar in siad agus íireach seo an dolisteach a dro cúil gréadúir an ardain ó búlta isteach don chu lé ach an ceann an teach go fada le dahíbach na bard agus seo chuig gréadúir ar an útsaí a hána lehéad na bar ach an ceann san bheitthe ó lámhíní an imreoire amach charis an taobhlíne ar héamh san na Páirc agus beag an cic taobhlíne ag cíl tSéadhna. Ceansa le tógad ag Josh ó Chiaráin sé cuiineh ar thuairt féin spreachtastóir go bhfuil an gcué mar chóirige. Ceansa ná bhfuil an líanaige tá sí cuacha lasma an báta san má se íireach tréasúta chun na ceartúirta ach a béidir ná thó sé an Gaoth Dobhair agus go riimiigh an ceann san lasma agus laistíir agus ar fóríil. Dahíbach na bard, teachtamach go dtí líne Slatar ahead a thugad is fadóir ach an lína 5 méadar an is. Seach go lár na Páirc, beag an ceansa simún an áda nóha, beag an tarachá dhéanamh san an réiteoir den túrim gur feargéadúir gur duine chalíis agus ceanteach tSéadhna go gréadúir agus idul ar an únsaí an ceann san istígan san ó scóra chúlacha i bhír a cuidiú gréadúir sinné
Sné Seán McGillivreide, fósa tSéadhna níos dírí, níos tapúla, dá mar a bhí godíise, ná mar a bhí ó Cílcara, ach an dedicíon ag Council ó Seán Paul Gaelachóir a do lasma agus an seans methe bhóléagar an san Gaedóir comá. So, mar a deidir an chlasa, gomachtar ag brag stanéir godíise, ach gáneomad is 10 second mar sin methe, ach tá Gaedóir dollar an ún síris an Council an úrse i gibir a fethe sé sin é crónán mac fádín. Siar go dtí fethe ceir. Fethe ceir sin é Jordi, tSéadhna na Páirce. Gaedóir an a hóiste ina gcuidibre, Seán McGillivreide hAoine ó gcuide go duine, fós a brúch an cídinis, casa timppel, passasteach a lárbíl. Dibert anna chuide lár na Páirce gan puigan na clíháin an Council na Tráchtaire go dtí Seán Paul ó Gaelachóir go dtí Padamachí tSéadhna ríis anna luach ag an dáireann go dtí seo heilemh an Council chuirteach a lárbílí Gaedóir gan éon scór feiceú go fólaigh. Council is ag Seán Paul ní Joey ó chola an úrse an ceann deas an úrse is ag Seán McGillivreide Seán chomráin agus siúd pas láimhe a ríis cas an san an tSéadhna a tugann sin pas siar go dtí Jordi a feine is deachar a gúil agus an Council is seola harna sin tSéadhna an chéad scór den lethe i Gaedóir Jordi McGrimúd. Kikimachadis le tógad ó chúl Cíltéadhna gcuineanna gaotha ar leis an gcuibh cinnte go marrá Council go lár na Páirce an áirna nó déanta go ag rua ó Gaelachóir an Council a ghlacha agus seo chuige siad ar an útsaí haol na bhfuil an Páirc ó gcuine go duine ceann deas taping os córa chúil le cheansan cúlach an Council búilte díreach lasmad an gúile an bátasan agus an Council a meheach gur cic 15 méadar seans le Cíltéadhna an uairsan dar dhíimigh an Council na isteach sa cúlach ach tá sé anna echar fiochat amach an tríú bhíoigan sa tá pe glunnetáil tá sé slach agus well tá sé dechar na hebrecha dhéanamh amach dá réir. Cic sér 15 méadar is i Gaedóir. Daimach bar de teachtamach ó gúil leis an gceann sa thógad an odas go náithí inis le déanaí ná an cic a thuairt don gúil báire. Daithí. Seasa siar tá an aidige, tá an crinis aige agus tá an tarna feite i Gaedóir haris an drasláin gá chúnaí inis go san go réad scór fós i Cíltéadhna agus octóbal go leith imirithe in san Ciatha. Kikabak go chúlan chúin an san. Agus an Council búirteach go maith dará chéanáin i lár na Páirce ach ar ríis Gaedóir agus an bhrise á léamh níos tapúlacha ná martá ag buchaí bheo agus iad a dul ar an útsaí. Isteach an sa chofan le Seán McGillivreide, Jadaí cadí sé siúd chu sé pas isteach an san go dro crónáin a chalíistíanta Council Comórtas róada agus seo chuig Cíltéadhna ar an útsaí. Beagdach caiilte, beagdach búte ar dais agus san an chalíistíanta ar bheo sa hen séraigh leis an imir agus an imig. Fós a dul chun cín, passasteach sa spás an áir na leotha. Déanta go maith Cíltéadhna an bótasa tá sé an látasís né Joshua Ciráin. Ó Ciráin siar a chun sé Council, bhfuil Council beagdach caiite sé deach ré fichasús agus an múrse chalís graimhigh trúrnas na cosantóirí Joshua Ciráin. Ar a bhéon seansaige an felléimir ach bhí an graim a bhíocha bhí sé bhí sé bhí leach agus inis tá cic séir isteach ag Cíltéadhna. Laistigh na lína 15 méadar ach lasmo don stúa agus sé an fearla hifir a héan granta ar a gansaige ó de Wellenborg atá taxús nis. Seanach rudnach féidir lumsaí a bhamach. An ceansa níos giread an gúil ná an ceann a bhíag Daimach Robert ó céadhín ach tá luach gáfaid ar a ceansa mar nach cic 15 méadar é. Agus tá
Daróí ná i fechart ar a gúil an ceansa a bhla go eige agus tábíd ar cóthach an ciad bradaráiste do Comórtas Peile Gaeltachta na bliana féfe sé feice ó chúlbáide híl téana bin dara ó hAoine. Is an bhirt chúlbáide ar chlár a scór. Ceansa go tSéadhna Páirc an áde nóha a sé ar rua déanta go maithe siúd agus seachúing ar ruúthar agus casa chun cín. Cathal rua agus chun sé tús leis na únsaí sin jaidte ar naisianíise chu agus slatamach ó chúl híl téana tá siad sást chorógaine go duine tá sé Jordi fuair cúnaí ó chéad bhín. Amachchan sa go dtíon taobh líne. Ón de bhórcha. Dal chun cín go fáil, tlúiseach maithaigh Gaodóir bad sa bhíidir chuide bhar a chúnaí an réiteoir tax an tlí a dálamh chun an áirdige agus pasaisteachchan san go fada le cíanmachchatí siar amach go dtí ihar a hochtíoch sé seád pól ó Gaeltachta do Gaodóir tSéadhna Páirc héad siad san chomha agus pass láimhe rís an bó pass atá feice go dtí seo ar neiscití seád pól a rís seád pól go lár na Páirce, Gaodóir, Mhaoir, tóiste, gád cúlín an taobhagaigh na bratacha hálan san ar lán fallúin de chafárá. Brú, ó gine go duine, cían machatíon is do Gaodóir, fósadal chun cín, a drinimisteach, beagdach gur chailte an sólán báta san na chamáte siar ní cas a feire agus pass láimhe uig siúd chuma amach í taobhile an margach féire bud simbóte ar leis ag buchlí bhío tá numarcha passála numarcha útamála ag Gaodóir an báta san cin téine an passan amach go fan le cahalbach ina le déana go do cíl téana cabhar álar go jaidte an cabhar san lehad san is go láta sí Joshua hAoine lenicetóig agus an ceansan tuchadús ó drasnáin ag an gúlbáire. Béidir go raibh sé ábhíd beag osiciún ach dairig le daithimach rabhár na lábha chu léthe is haing sé núsa agus seochuig Gaodóir i brise ar an bhrithúnsaí ar go taobhile na Páirce an báta san tá sé ag seánmach Gilmríde a casa timppel. Ach rís Gaodóir an dolamach chan siad Réamhbhabhta tóiste padarmachí chun tús leis an uairse a dul chun cín pastor chuig an son ag Seán Pól ó Gaeltachta ar naisian san Gaodóir fiochan daintéire chun báta san ach amach a héad an pasternach agus siar a héad an pasternach agus tosadó siad an rís go dtí padarmachí ar an lína de hana chuig méidir chun an ceansan có fada le crónán mac fáidín. Anna chud den selahí Gaodóir gan príomh áilecha as. Fós a dul chun cín, fós a déanana go maithe san tá fearla ifine feiche seachtain a grim sin é cathal rua. Cad dhéana sé siúd leis, fuil casa sé timppel deo sé ar naisianíise. Agus fós ar a dahad slát ó gine go duine, imirt anna hóiste, ifine feiche éiste gan san tíanán mistéal. Agus an ceann pascaran sa ceann desan sa ó scóra tosaí agus déanta go báta se ag joí ó chola ach iarach lag féire agus faran an scór mar a bhí 8-9 beagdach 9-9 marthe I mithe in san chiad lehansa agus na fórne ar chó scór gá chúlín an taobh ach le deart na gcríthe chafárá go mbeadh Gaodóir níos sásta ná mar atá buchlaí bhío leis an imir chuníise go háirithe le Gaeláidir in a chuineh. Go tSéadhna Páirc hagan an cicamach an áirne leo briste nús feite I cíl téana pas láimhe siar dahana cybradán ar cíl téana nó méidir níos an úlaí an deire seachtain sa a rá gur dahana cíl cára goram agus buítá cabhacha iad dul chun cín bhí lehad san báta san ar chúlín agus is tólam go dtigan bíhalmachchan le gur chailte an sean san báta san as an ceann san methe leistíir. Ní heag Páirc ó hAoine bhí ann agus an sean methe leisrachad san ar bhuachalí bhío. Cíl téana. I ceannaí níos le níos cófada le fearbhí ina éonar an sanna fe second do Gaodóir agus seachuin is siad a teachtamach Jordi ó gribún a bhanig an ceansan is a hosla go dul chun cíinead. Rís tá sé échan éad éis go teach tríd bhuiineoigan sa. Ceannisteach a dróna do sa. Pass siar an dúir se, siar go dtí Seán Pól ó Gaeltachta.
Seachún iad agus iad a bailúchan cín, Jordi a gribún, hosta sé siúd an glóiseach, chur sé ceansan siar agus ceansan búlte agus éirehansan ag Seán mac gile bríide a churíis an ceansan a cuacha lasma. Weil vís a rá riimiseach lethe, go bheith sé annaíachar éon iran scóráil hís ar théamhsan na Páirce. Ceidir cín chur hamúgaríise ag gréadóir ach iad fós an áirih mar begáín le chus é nóma díag fácha in sa chiad lehansa go téamhsan na Páirce hagan an cig fear an cíltéana ag gaiirí ag dír éirí le Seán ó go cháin an ceansan na chumhéada stig san imirt agus an sinmh thnáis a ríis ag gréadóir. Trasta na Páirce héad siad dul chun cí go fód go leor an imirtacha Joia Colla a Stachanson cofada le Cronán mac fáidiad fós trasna láimh chur a léthe ag fearga cíltéanach dí réidir leis é chumad siar héad siad a ríis go dtí Níl Macrí. Ar Padar Macrí bechirte go bará. Fós a dul chun cín, dieta go maithacha ó gine go duine. Leistig den stúin is, cad a dhéana siad, reis siad trasna ríis, tuair siad seans dosaí dul chun cín ag an ceansan búrtaisteach cófada le Joia Colla a casamach agus ríis, well, tá crógachta testáil béidir le tuairt féad scór a gcuidir na ghuihead sa ag cíad cátha tránóna agus well go leor na talamh ag gréadóir ach nachfuil éad fúd aimse ar a ceansa a díseo ó gcuidir go duine leis a dodan agus tagad séadús go dtí chríomhín ó casanne fear mór láidir grí ag ní réidig le chríomhín mórrán achar a chur leis a geansan agus an sinmh thnáis ag cíltéana agus iad san leis go taobhsan na Páirce. Déanta go bhaid san ag gréadúir, déanta rás ar fad ag Páirc mac gile bríide agus é Réamhbhabhta agus an ceansan chur a cofada ag leis an dosaí seansastí go scóra chúil Pasir tá sé ag fós á gcuidir go duine fós a dul chun cín chríomhín ó casanne leis an ceansan ach an ceansan a dul lasma agus an ceansan meheamach ar théamh na láimh lé glóirí bridíata san ag cahal rua ar fe second bhí seans ar chúil ar sé amach go fan le chríomhín ach de bige íireach siúd amach ar théamh na láimh deise. Amach an his go taobhile na Páirce. Trasnoig, náir de loha, ceatach an ceansan rise feargréadóir ag cúlú siar stólim go de decharíon amach céhíonn san béidir caitheach in le a bhí ann agus féire an chalís ar gréadóir agus iad san a teacht amach tá sé glú ag dul chun cían is go máil díon brenach bhí sé san láran éananig tagad sé go taobhsan na Páirce gréadóir a brúchan cían. Tá sé fós ag líam brenach. Chun sé ceansan isteach cofada le Seán Paul. Casa timpel, casa amach, cad a dhéana sé siúd, tuair sé an ceansan cofada le Seán mac gile bríide, trasna na Páirce atá siad a gemacht. Thnáis a ríis go dtí Seán mac gile bríide. Dul chun cín go máil. Tá sé de sin cían machatí agus ag a thuirta gar a ggóla cúlbáir teachtamach búltaach aige lena gan déanta go maithan báta san ag dará cíanáin. Arís, cíltéana ar an meagán ach iad cothram ar chlár a scór. Fós a brúchan cín. Ceann isteach drón lína lá tosaigh tá sé isecha tuairt féad gúlín adam leáil déanta ar a géadíireacht ag gréadóir bhfuil le ceansan chun dul amach ar sin dína cúil a sé chumátaisteach san imirt ag cíltéana agus fós ó gcuine go duine tá siad féhrúd san lína lethas a gginis ó gcuine go duine trasna leáil den scohéile déanta san ag cúla a gréadóir a churíos an brise i titim go cinálta Vís go do cíl cátha rá ach do cíl téana, ceansan búlta féire isteach an tróg cúil ach lagíireacht an báta san agus an ceansan a dul lasma. Dahí mac na bhard. Farri timpplair. Cad a dhéana sé. Saul go taobhile na Páirc a héad an Kicksan. Náir de le gréadóir, teachtan ús leis an bell, agus iad a teachtan san isteach i lár buil. Sté cahal rua go taobh san na Páirce,
Cofad ag Liam Branach, Sheer di Cahal Arish, Cahal Tráchtaire na Páirc, Mara Derim, Galorlor, the Telev Igredor, now will it sauce the Dulcud Keen, agus scorn a real a good in the Guia. Stakel Arby Arish, Joy O'Connor, Cahal Rua, Arnashti Cahal Rua, Chilishel co-leader Baltason, as a council bull to Gamahige. Well, the starting well, Harisham Drasnan, Scormahan Baltason, a Cahal Rua or Galacor. And kick a Bakanish, or Daro hAoine. Now the Loha will have Rishel Buchet, talk, Stashi Buche, Igredor, Stashi Aaron Barret, Osnian and Glushak Shockwing, Gredor Nish, Sutter Harish and Lina the Hadakwing Beder, Casa Shear, Stakel Arbil, Joy O'Connor, Council Tuckadish, Gofada Le Padder, Padagotes on the Páirc, Sean Paul, a Farity player, Enrique, Sedosa, like I said, Pass Live, Ishtaxas Boss, Gudi Cahal Rua. Shearer Head Shud, Gudi Padamaki, Chasna, Ahariche, Trona Himmerha, Trona Hunsa, I can see the Dulcud King about the Sunnish, Fawcett and Dr. Nashunsa, even if they care, Shin A. When she memak voleger an orshin agus can mehemu ergedor Kian McGillivreed stolim an Baltason. Yeah, a Charlie of Gribun Vion. Mission. Kikamak Letogant in cool boyde, Kiltena. Denomat Numashin Falcon Galahama, Kikella on Gold Boyde, Kikadar of Baltason, Amach Harish and Devlida, Heaven in the Páirc, Heaven Tastoin, or scored Tastoin. Gredor, Staxas Boss, Fightetson, Igjoy O'Connor. Trust the Páirc Henshire and Council Tucker Gudi Sean Paul or Galacor, Count the Staxas Boss, come Baltason, Tashid Agiri, Kian McGilla, Reader, Staxan Emerton Baltason, Actia to Gamagan Gulbar and Ish, Gaval Mahaga Face, the Fair Drasnan, Pass Shear and Ish or Kiltena, Yedigirik Taktabak, and Tucker Gage doing with Clara scoring each doing with Coolina Void for Satara. Tration made some them a good or nothing a Coolina Void could keen. On pass on the stack draw, a Coolinish, a Kiltena, a Kids on the Casabak, comma, few one Lecor the Guia. Got test on the Páirc Edged. Tashigavar Páirc, Rudy McInerney, Goody Cahal McInerney. Mynd I Vikilla, I gymryd cyfal yn y Ceiledson, ac yn siarad ffos ac bad, ige tSéadhna, glwysig yn sys, dach yn drog, cwrwyd check bad down, pas sheer, ac yn sy'n ffeire, fi eich Harish yn drasnawn, ystolym, fi lahad sy'r cwl, stil yn tachar yn Baltason, ac yn tosi y rebysdach, cwrsio chos leis, a cwrsio chos fe ystordig se, os cwn yn drasnawn. Nord y tri yr un. Mac Robert, die Hanian and Felsen Lesh, Yoshet, Canada. Tak the back, Nish, Faribak, Green the Huli, Green, on the Lord, it's Tradona, Count Macalar in the Park, Bertown, or Kiltena, Fighter Nash, a book leave we owe, Agus and Chelif Gusser on Baltasonica, Kalmak in the Le Dulcan Keen, Kalmak in the Le Fosa Dulcan Keen, is Kutcher Counts in the Makuri, Podriga Kiran, or Kiran, Sheergri Kahalarish. Joshua Kiran and Baltason, will the Queen ever count Fadele, a Sheer Hagan Shigri, Páirc or Kiran. Tashi the Gairig and tSéadhna, a chur bun na shelve tipple dahad beder about cool beders on count double deal. Adding 10 count double to one at a fight on Gool Boyde or Garo HAoine or Hiene Vakarish, Shakoing,
Cíltéanna glúiseacht go mear go deasaisteach an árbíl bhfuil plócha dieta sannig na consultóirí tá plócha dieta is féhéire dhéon an tosaí teangamháil leis a béil ar a dalamh agus gréadúir an glúiseach chun cín fear siad de bhallár na páirce réiteúir a sé chun an imirte a stad tá sé go lechar neis ar go éigean fear gréadúir siad ar áidir sa lehead i lár na páirce agus réiteúir dolagóir le leis an Mhaoir taobhlína howlan san buile déanachas tócha agus cíhín me chuna le cainte san leis an Mhaoir. Níl gléitige ar bhfuir taobh seadad barc bhil sé láirtaris le fear le Cill le aran baréad agus iadar chatá tar lúint. Fós chóir leis a chur ar airgéadúir ní acha chéanna viditáir. An Mhaoir taobhlína an déobh so meisteachan is chun focail bheige ag glúisean réiteóra chuma. Ní léana áras acha bhfuil cicséir ag gréadúir leislí idir an lína 15 méadar agus lár na páirce. Gan áras tá míad Gaontar Peile ní léon lína 65 méadar na aon rianda mar na bhfuil éon amhánaíocht an sa taobh sa tíre de an ná go háirithe. Agus ar is an cicséir le tógad ag daithimach Réamhbhabhta tá amach ón gúil do gréadúir i gcuiread a gaotha bhfuil a 5 méadar ar an líad sa cic seo. Cé bhfuil sé lárna go maith. Fiachar tuisteach drón na farige, drón chúin agus a drón chúil. Ceann sa titibal héamh de láimh lé, lámh chur léthe ag an gúlaí ach an tosaí chun níos túisce chun gníomh san stig sa chúine do gréadúir agus an ceann san i bríúcha a chalís láidir níotra an báta san ar a dosaí tócha go tappaigh i gréadúir tagus tíar neis go dtí ihre feic cheir gréadúir sinné Ifri feic cheir cabhad tá sé anéachar na himhreachas a gnéir a léamh Jardaí a gribún a charíis an ceann san a chur ághainnig go duinecha. Jardaí, tá sé go haríis. Isteach a dróda da sathe. Tuchas leat amach a thocrú féin. Tagan an ceann sa siar cead eile dul amach ar héamh na láimh lé agus inis I bhí a trídeag an stáilm a bhí gortathe san ó an fún tríú teacumm na scéal a fuair an tríú cúlín a do gréadúir. Agus bin Mícheál cronán ceir betá sé duchar de himhreacha seo go léir a leadúint. Cíche bach, ón gúlbáire go lár na páirce. Cead a gan ceann san áil déanta go maith Cill agus fear a brúchan cín bud dúir sé beasisteach déananig seansar cúlíad sa siar agus an ceann san le bhfuil cead chu a haris an drasnáin an báta san agus tá Cill gofa cúlíad a bháil chun cín ar an gán chuid atá siad ó héamh de Silibh a chá siad crín nó a bhrisin siad síos fan Páirc. Cead an óman nó mar sin fácha go le hama. Nádig ceathir le dáide trí. Daithimach Réamhbhabhta. Is socharúna chaide. Mar a déanam céfad náfuil a cúlín atar a big gréadúir sásta go maith leis a ghiad leis a mláirda nó lár na páirce, fear Cill agus a brise áirige, caithead siad pescah ar le pádraigh á círáid, beáiríd slíad sa Cill a brúchan cín ach an teachta neis a charíis, anna go bháil agus anna flócha déantan san ag an dosaí do gréadúir agus seachúinead iad a teachtamach tagann sé cófada le ihar a dói gréadúir siú na brúchan cín, déanta go maith is go bid líam branacht. A haríonn siad seán na himmartha go taobh eile na páirce agus iad fós a dul a raig. Seán Paul ó Gaeltachta. Siar a hagann sé siú. Trasna na páirce. Tá sé ihar i feic cheir agus sin é Jardaí ó gribún. Go dtí na lesan, go dtí ihar a dói agus sin é líam branacht. Trasna ríis I gréadúir. Sást an táma bheltar lí éigean béidir agus an táma choristeach me gisacha go mé córna go heóha. It's a tanna leach béidir bhfuil lehat ar cúla is go iad a dulcad cín os córa cúla leis an dodan agus an rud cíalmhar déanta féire. Haris an drasnáin chun na fórna chormúir cear a chúlín an taobh agus sáúir sé sin
Ronan MacNeilis agus furin baristíocht a Gaodhir. Mar a derim is Gaeltachta is gála beag agus an ceansa the titibal arbríl agus bútinis I Gaodhir Baltasan Calístianta an Kickséadis letógat I Gaodhir níor scríne an fear chun cíd agus an réal núisiil leis a gaga méidir an fil tucha a raig ag an réiteoir agus bhfuil Tamhnaigh de Tráchtaire agus é díirich an fellidis de hála an Calíise Mhaoir na Páirce tá an fellidis tuchaisteach leis digdan stúa beag agus seans I Gaodhir dul chun cín agus sigin teachta dro lehama an réiteoir de Tamhnaigh ráil is an réiteoir gohfuil si go túr féadíireacht dúbailte agus an ceansa dáthúirtige lasmo den stúa beag agus lasmo den stúa mór is má héan an ceansa haris an trastáin de bú gá chúlíide. Macrabard, fiachad isteach. An réiteoir ráilis é thugad písín beag lasma be. Well, tá sé sásta sé snáid cartaris. A chrú féin, cean san búlta go maithaige stála go bhfuil si Mhaoir héamh na láimh lé agus an gúlbáirí fiachad a dáir dará chéar náin agus an ceansan mehéir bhóléagar Gaodhir ach mar a deirib. Well, tá beag an Gaoth cos a tarna le deirtan nar bhuaig an Gaoth éon chluthe déan an riamh ach an áiríomh is buntáiste agus leis an siilih go léir atá chu ramú I Gaodhir I gcuireann na Gaotha bheithfasúil go bhíotar is tíanamh níos fearr leis agus an Gaoth le na gúla. Ceansan búte lá na Páirce ag cíltéad a ríis. Cear a chúlíad a taobh. An fellidis I GAA Beo. Bóchaí is an brúchan cín. Cad a siad leis an ceansan. Well, fada siad agus fada siad fáinne pasaisteach sa spás déanta go maithagad do síon son chun slí anamh do féin. Joshua Ciaráin. Siar amach chun sé an ceansan go dtí cahalbach anna le mac go láir na Páirce is tosnóí a ríis. Cahalá Ciaráin an Baltasan. Seasta na Páirce I dro an ardáin, hAoine a dro an testáin. Siar a hagan sé díad fear láir Páirce. Rúlaí. A chrú féin ceann mór gríisteach an dróchúil ach an ceansan beáí róada den dosaí, ró gearad an gúil agus amach ar héamh de láimh clé agus an ceansan meheamach bhóléagar. Nóbat a bháin atá fógrathe dá bleiseansa Páirc Tamhnaigh den leithe seo Comórtas Peile na Gaeltachta. Slúama leistíar den gúil os cóir an tupa agus ganáras leistíardas na seomraí festas tá olphobal an ríce agus na síomsaíochta agus olphobal an bhíg comá agus an sahar héamh na láimh déise siad site go go begin ceansan an garda déimlína ní go mead an Gaodhir isteach seo sead stéanach is béidir ige cíltéada chu dul go cí riamh lehama. sé thugad Josh ar an déimlína ceanná chéad bhíige agus du bhíh an ceansan amach ar héamh na láimh clé agus an bhailcéada ar an ceansan níor thó sé neat na gaotha agus an ceansan a bhúlaige le ciúiste bróige agus an ceansan a bithe ar bhóléagar ar cíltéana. So fanan an scór mar a bhí. Cear a chúlín an taobh lehama é teachtain ar dro. Chluthe well is tócha go raibh tulachar ag an Gaoth ar an lethe go dtí agus ar caighdeán na himimethe agus an nadógéannach lehama séite ag an réiteoir cahalbach ina le agus tá a fórne ar cóharach agus iad a túirt féas na seomraí festas chun na haráistí nó an Lucas éad nó péad a bhíonacha iris istigins na seomraí festas san. Ach an áiríomh íseal scóráil an Gaoth churisteach ar an lehem in áiríomh formhór na himimethe ag Gaodhir ceannasacha ar an dríon láir ach drogal ar beidir túr fés na cúlíní I gcuireann na gaotha cúpla ceann chu hamúcha ar bheile na Páirce san bhí cíltéana marachtant ar an ngán chuid bhí sé dechar ortha san dul isteach a dróna na bostaí nó na cúlaí agus fágan san go bhfuil san ar cead a cúlínig lehama bheith siad féhrús an tarna lehanis mar is Gaoth láid ar atása agus an Gaoth san is séadisteach ón bharige is séadisteach I dro chúl an bhóthaireann sa gríad an scala dúas a rig ach tá sé anna dheachar iad fellébert leis an Gaoth san is tú a túirt fé cúl an chuin nó cúl na farige an sa ar Páirc Tamhnaigh. So an scéal lehama cead a chúlín an taobh be bíad na harnáis leis scéal an tarna lethe.
Bhacham get to chin pass here gonna Jordy a fire is Jacker a goal agus a council is Shola Harnish and Trasnod. You know, and if you could get a goal and council that will get us again, Agus Tommy Erko Harak and Keith brought the Roshta, the Comórtas Peile the Gaeltachta, the Bleed of Fefe, about the sun as a council bull to come back again. Well, the starting well, Harnish and Trasnod. Scorma about the sun, a Calrua, or tSéadhna, closer to the Stack and Drunk, who will check back out past year, Agus it's unfair, which Harish and Trasnod, the Stolim, yeah, we lads are cool, Pastor Stack, the other sheds are cool, it's a sheer Agus the Council, will count Harish and Trasnod, about the sun. Agus tá cíltéanna gofa chuúíre bh lehat ar cúla is go iad a dulcad cíd ó scóra cúil leis an dodan agus an rud cíalmhar dianta féire Haris an drastáin chun na fórne a chormúir cear a chuúíre taobh
Pat? Yeah. Yeah. I mean, regla tosnúis, Mhaoir na Páirce, an Dáireann, the Coolú Siar, Circhúlín an Taobh, sé Caite an Arde, agus an Council Bútas Gomasnair, ag fear Cill an Carís Brate ag an réitúir, agus Gréadúir a Dulcud Cín. Tá sé ag, ifir an né, tá sé ag Padamachí, Caite Council isteach, ó gcuide go duine. Siar go dí Líambradach isteach an Arbrín, seansa ag the tossa, well, near a vein rahar good aimshe, it's a tSéadhna, it's a Tamhnaigh, the vegan the skillaka martan, grail and a gulaka. On Reha Yana Vigam and Makil of Reed and Son, with Cosatore Vala Asatli, Tagashetson, co-father, let Sean Polo Galacor, and Council Bolton, Creed, Harish and Draslan, Score Brand, Baltason, Egg, Gredor, Agus Rahana Fain, and a good ibide. Daro hAoine, Tamhnaigh. Is a council Alaska. No, we find out again in the kick in the instant tSéadhna begin council Simulin is Daxagay. Ord, Nordiloha, Dun Correlehe, Wulter Dalav, the fighted so the Padamachí, Gates on the Páirc, Lord and Fenfecking, Sean Polo Galacor, it's a tSéadhna, Trachtaire, Ferrele, a le Feshkir Comórtas tSéadhna Coma, Cahalro, Galacor, Agus Gréadúir a Dulcud Cín, and Council those Coracur, the Antigabahiga Dossi Yadishebach, Furche on Shelif, Cashet, Passhir Gri, Sean Paul Trachtaire, Agus chances on the Crona and Mhaoir at Bhutáiste, ag a réitúir, agus Raigan Imirtanash, the Council will Tá Daimach Rabar that hit O'Hare the Love Clay, Schulzus on the Páirc, Buckadille, Ferdlaun Colum Kille, Ralish Brostu, and Táirc Dayanov, Táirc Shirayanov. Sean Polo Galacor on the Peile in the Glac Tashek on Turfe, all last modern stew, Augustin Coolboire, a Peile, and a goal. No, I should make a Stigton stew. As a council now will get that again, I can council Portugal Creed again. So Gaoth Dobhair is good topic, it's a Tamhnaigh, a Gréadúir, Agus you'll go for Gaoth Dobhair Kunkeen. Trish, well, Katame, instant Tamhnaigh Gano Mukale. Coolboire. Cill Dara og hAoine na Tráchtaire se Gaonsan, go Taobhair the Páirc, Comórtas stig dúis agus ag fear Cill ag féire déalagan fel las Modernlíne agus an Mhaoir Taobhlíne Rair Brage an Gaonsan agus an Shelif Hardashi Gréadúir. Gréadúir Chasadema Hanson, Kunchen Gaonsan Sheer, Kuti, Líambradach, Padamachí on the Páirc, Shuckwing, Cahalrú, Farawan Corgoige, a Cassastach, Council Boltige, Nidolim Garev Rahan Nirokson, Nirev Shekum Pordak, Nirev Nakosa, Socrahe Gartige, Norhug Chef and Gaonson, so Fanan and Faraspars on the Gaoth Dobhair, Agus Council Curra Amu, Okiner Fad Curramunish, a Gréadúir Socrahegadisha.
Count she's Lord the Páirc Irish, a great tour. Bragar Fergador, Diana Kalisha Bautason, Agashakuing, Kiltena, a good in the Headish of Rúisteach of Fada, Joshua Kiráin. Joshua Kiráin, a Casa Temple, Kaur to Starlu, Kaur fighting it, or Gunniga dinner, Agasay, Bullet Diana fighting at the sea, Agasil Stack, a Yanavega, well, Bader, Gravisiga, Gravel Bullet attacked, Kirshan Passawig, Glock Shellish and Wille, is Tlakashe, Lesham Kixer. Kaur bhFear, ag an réiteoir Gadisha, on Merters Ernate Lintige, Oberforna Mahaga, Idir Krivi Macanale, Agus Rian Branach, Agus Diglano Calacoin, Shansonish, Ig, Bokali Wio, and Score of Horta Stachtir, Colina Void, Joshua Kiráin, a good in a Gihe, Colina Atara. Carried on with correct, meh. Smúra níve a lascáil le cór na gaotha san na teachtasteach ón bharige. Agus taithbach Robertas gan dawn a dhehanna an siad chun cín. Amach go Lár na Páirce, cechtach na Harish Lár na Páirce an uair sin. Harsta go léir, dulchan cín, Fergador a brúchan cín, bhfuil an ceann san feiticha, leistig den lína da hada chuid méidir lehats ar cúlan Bautasan ach ar ríis. Anna iarachtig dosaí ach anna hábháilt ag dara ó Chiarnáin. Cha sé féin ar théamh na láimhe clé as dairig leis lá chur leis ar nós an tachar a bhí Fergador á bhula agus á lasca go híseal ach dairig le fer iris anna hábháilt iarach. Ach seansan is ag Gador méidir ón gic da hada chuig méidir. Cansa fácha ag an gúlbáide. Tá hébach Robert, fer mór. Ceann mad tuc an úsaige, osciún trasnáin insan chiad le. Agus ceann san is le lascáige le cór gaotha isteach I dro an olphobal, isteach a dro na siomraí festas, isteach a dro an bhóthir, isteach a dro an bhailehúr. Agus aber le díana bhíh a Mhaoir cúil an brata chur a lúsca mar an bheartíanta go patenta ag cúlbáide Gador. Sin ámat methe, náda seach le náda cúig. Notice. Bugri. Beo niverish ko Rahulson in a gunte féinas vi Gador nun gaul Gador ganaras agus an krev Sheetcher sa gunte búte chunis minicína enge elle krev alla búte cosúlíon gavílis a hogtig a ceansa cumata stig sa libertacha ach seachuig mé ó tachtas piucha sús go háling an Bautasan I cahalog Kiráin agus fighter nationalisige couldn't sé ceansa tSéadhna Goodie Micheál Macanile, Goodie if it is shocked, Sean o Gaoth Tráchtaire ríis ach tá cuma an scéal go bhfuil Cill gimmert níos tapúla na mar a bhí aiscint ag uha in san ciad le go bhfuil gimmert níos tapúla is I gcuireann na gaotha na mar a bhí le cór gaotha in san ciad le. Tá go na ceansan dír fear Lár Páirce, Rúri Macanile. Isteach Lordaín bhí an pasternach díreach le chor ach Fergador cumad a húil ar a bell agus seo chuing ar a bhrith únsaí agus a dhéanamh go maith an Bautasan in is a dulcan cín. Sean Paul Galachóra hostaige seo isteach a dro cúil leis se don tSéadhna hen an ceansan agus Cronán mac fáidín leis an gúnaín ar a Comórtas sa deirí hir I bhí sé isteach go tappaig I bhí sé isteach agus chuir sé Harish tSéadhna lena gon. Ach ríis hair sé sin ón féile gearra gomach ar bhfuil in na Páirce frithúntaí tappaigh san ag Gador agus Harish tSéadhna.
réiteoir agus an nimmertá stop aige. Páirc mac go le bhríde stáilm atá teachtasteach do gréadúir. A tharú déanta go san. Ciceamach a tail san na páirce. Ar neisiirí go gréadúir. Páirc mac go le bhríde henig isteach agus cían macatí a dhimí goach do gréadúir. Seach chuin gréadúir ar núnsaí. Diaag go bahad san an council bult agus Spórt agus snasta ag Páirc mac go le bhríde tá díreach taketeach agus a bharc fáchaige ar a gluthe heile féin an council is seola go háir idir na cúdaí. Léon úd ar fad gan áras a bhuaig gréadúir chudan an aireann nó chudan Comórtas Peile na Gaeltachta cumáile sin gan áras tá craobh gúna gáil búte cúigúir díag ar fadacha agus mar a deirim an ceann deireanach sa líon 2018 nuair a bhúidir craobh ola comá. Níl í córathúil chéanna ag ciiltéanna chuoine gurí míidir go chléthe canis idir bheannach na hhéir na glob sa bhliaon 2014 ach gréadúir agus graimín is acu ar a gluthe agus iad a glúise go mar a dul chun cí lehad san sahan is acu ar scór eile ceansan a teachtamach chad a hálóig leis an ceansan tá si meheach ar thaobh na láimhid lé agus an ceansan a methe ar bhóléagar ó Jordaí ó Gribún. Chiad ceann eile der luch baristíochta hís an safú. Nach é sin an scéal ar fad, an chiad ceann eile, an ceann is táchtaí ar fad. Cúlbáide. Dis ceann san lechan nús feite gréadúir arís, gréadúir sásta is é chorógaine go duine. Né gúlín le cúlín ar chlár a scór agus béir go bhéad arís an bhearna san áscailt iad a dul agus scórna testáiliú pas feite ar neis a bátas an a dul isteach ar a gúil agus an ceann san tóg a búil sé cúile tagad sé nó san ríis an ceann san míá an úair sin le gréadúir dá bhí an ceann san Haris Drestán ó Cahalrú ó Galachóir ach an ceann an légar i gáardú do bhuchaní iris agus an ceann san Alagard an Tamhnaigh amach Haris an Tamhnaigh ach bhí réiteoir taréis sún sa gráma eiscint agus beag cic sé an do bhuchaní bhío agus an Tamhnaigh Páirc sin é ruúí machchanile a chun an ceansan dína fortí Seán O'Dane trasna na Páirc agus troslóga mór a fada a thógad i gceasús lár na Páirc tá sé feite ar ríis ag ciiltéadna an a garda Tamhnaigh dieta go maithe sanna go látasí Joshua Ciráin Manchester ach an réiteoir de chunig sé an brús an rám an báta san agus beag seansan is i ciiltéanna. Seo ceann simúlin is. Tá ceann sa béidir 3 méadar nó mar sin amach óchúil gréadúir gargalúir don Tamhnaigh cúlbáire teachta níos na Páirc leis an ceann sa thógad sé dechar a go dtí gaoithe. Ceann amháin feite go hena féin ag dara ó Ciráin ach an ceann sa mar a deirim níos deachra dá an ceann sa chéad le nuair a bhíon Gaeile na chólaige. A thocrú féin. 35 méadar nó mar sin amach an ceann sa bhfuilge rógard an gúile ar thaobh na láimhe deise agus an ceann san metheach gan rá do bhucailí iris. Ciceamach le tógann tar thaobh na Páirc ag daithimach rabard. Níor bhéon an glúiseachta an chiad báta agus an san ceann amach go lárbíl agus an ardaile ó anagramú san éir an báta san ag gréadúir agus dianta go maithan sannacha agus iad a dulcan cín snéad fear a henig isteach an Páirc ó chéadamh. A cúlíad amháin feite gael ceann an teachtar neisio bhí anna iireacht an báta san ó Sheán Paul ó Galachóir ach an ceann san a cuacha lasma do chúile yes an cúlbáire an báta san so ach ríis ó hena sé chun Páirc go bhfuil a bharc ágan tig Páirc mac go le bhríde ar cuasaí go ríise do gréadúir. An áras be gréadúir cibir tí ríise máireach agus má bhúin siad amánachar agus má bhúin siad déalúin a ceann sa teachta lár na Páirc fear gréadúir meachil talún buile trám feilte ag Seán Paul ó Galachóir agus it kick sé Blottéir. Ceann isteach a lárbhíl Cassie búilte agus feite gréadúir lehad ar cúlín ar báta sa sré
an fear céanna arís sinné Páirc ba céile bríide an ceann Garrett. Gaeltachta tactabach leis ceann san Jack Matarádige go leor go scéimeann an tócaige ach an réiteoir legat ó leadút de raig. Seo chuigeann is siad de brise agus tá sé ag rúraí bachanna le. Fós a dul chun cín agus an solo agus imig dianta go maithan san aige fós a dul raig a casa timppel cabhráil ar go Josh ó Chiaráid isteach agus an ceann san búilte gus nasta ag Josh ó Chiaráid haris an drastáin. An bhearna san tu an úsní ar lasca bháin den Belmas má leat dí trí chúlín. Náid an é le náid a sé agus sé i ddíú ar lehama san tarna le. Tá hí mac rúraí. Ceann a dul díreach amach haris an déir líine, cail díreach, tSéadhna uingan sa díreach ó scór an testáin isteach a lárbíl, tá sé fós in cíltéanna, tríú céirí cín de fesan na tapig agus iad a teachtain éon ráirta bháin in is. Brúisteach haris an líine 12 méadar, cabhair agus tacaíocht de testáil é teachtain bhear lár Páirc a rúraí mac in le. Siar a hense, fear a had slát, cahal mac in le. Cahal, mac in an taim líine, iad a géirig an Páirc a lehanú. Agus gréadúir ó iad a fanún brúte go heasla chéile ina lehéin den Páirc an trúr súsacha agus seo chuing is go taobh san na Páirc a garamach an gréadúir agus seansa go brise béidir ar an bhrithúnsaí inis agus duine ber trúr contact an pas caiteach go taobh eile na Páirc cíltéanna a brostú siar gréadúir a dul chun cín agus túirt féin gúlín agus is gúlín álaigh a chunicimar. Well, sinnéad pianós a chuirtar ort má Heppenart an passacur crín go dtí cófartaí, bhris gréadúir go tapig ar a bhrithúnsaí agus tháinig an chúlín a chuinn an bhearna amach go dtí ceithre chúlín arís. An clog a gén sin dúin go bhfuil ceithre nóma díag fáca. Ifir i fest ála ba fuair an dearna chun san, do gréadúir. If agur fearún a deile a tháinig isteach. Ellen ó Dochartaigh. An séidir feitigh gréadúir arís. Cas, fós a casa timppel, slíálargaige, slíálaige, agus an pastuchacha isteach go dtí mac gilabhríide, tSéadhna na Páirc a héad sé siúd, go leor na feiceigh a siúd ó tháinig sé isteach. Páirc mac gilabhríide, fós a dul chun cí an ceann sa fós a raibh sé go íseal, ach féidir an ceann san stoppathe ag an second dearnach ag an gúlaí a bhí teach tSéadhna béidir go raibh an táilis nach blach coise a bhí ann nach den réiteoir gur Sinsir 15 méadar a bhí ann. Bhí le hensar cúil about san cúil béidir a churach deire leis an glethe mar cuimhlint ach le ceithre chúlín fáca ar ceithre chúlín etar agus trídóma díag fáca well tá cíltéanna fós ina meic. Mac Rabar de tacta se gaunsa. Ceithre chúlín etara. Seansa bhla go maithaigh bhfuil sé leistigh den gúile, stála go bhfuil tá an Mhaoir ar brostú chun an bratbáin a chur ar followin. Sé chuig chúlín ina seatarhan, náid a héindíag le náid a sé a harú eile a dhéanamh is ála an déimh líine. Ach leanna mídin imir go taobh eile na Páirc, dianta go maithan san ag cíltéanna chun an ceann san a cheappa san éir agus san an solo agus imig dianta go maithacha ach arís a reitheisteach sa trácht, a casa timppel, an réiteoir, béidir go raibh sé flathúil an báta san do bhócailí aris mar bhí sé go maitha go maithaine ina ghlachaige agus well seo chuig a dul chun cín. Bítu gréadúir teach tSéadhna, Bilach rís a dúna síos, Bertán ó gréadúir, Fermháin ón ó
Cill tSéadhna an Peile a dalamh cé leisciilte tá sé ag gcuireadóir líamach a dhéanamh san ag an cosúir déanta go bh ach féar go raibh chalís a dhéanamh go raibh strachailte a dhéanamh go raibh lúsca a dhéanamh agus seo chuig gcuireadóir a teachtamhaí leis an béil agus seo chuig líon brannach ceann des isteach an dróla dosa déanta go bh is tígann san ag bhír fé sé sin tródán fuair sé cholí lena gcóna chéad bhín rud céad an báta san hair sin dreasnáin i bhír adó leis an nodan. Agus go taban tá dúbilt scórnaigh. Náid a dóíogan is ag gcuireadóir a náid sé ag Cill tSéadhna agus éonómadíag fácha ar an glog tá cumar an scialsa go bhfuil Cill tSéadhna i dromhalóid. Macra ó hAoine gáthbháiltain chiad go déanta géisiúd sa bhaide bhuacadí bhío in san Tamhnaigh le a bacalár na Páirc lecanús feite gcuireadóir a ríis iad a brúchan cíine is agus iad a déanana go an chulbáire idir gáchóir le déanta go bhaige leis le donna chuir leis a Gaoth san bhí chuhí ó casada a cúlú isteach ó sa ciún ach d'éirigh leis an donna chuir leis an Peile úair sin a ríis Cill tSéadhna iad ina lehéin den Páirc ach iad a géirigh an Peile amachchas gcuireadóir á siar leanúint á siar céasa agus i dul siar an san seachuig Cill tSéadhna an Peile na Páirc lámh Tráchtaire go réiteoir legus sé dóibh leanúint a raig mar butáistecha fós an déanana go bhaid san tá Joshua hAoine chun sé an pasúigh agus an san tagad sé trasta go dtíon taobh san an Páirc agus sé seán ó GAA a chun na ceann san isteach go háir an feristí déanta go bh ag an gúlaí agus é léite go thúnta chun san ag cahal rua ó Gaeltachta do gcuireadóir ceannaí sin léite go bh heile na Páirce ag fear iris go han san snéan lechúlaí lár buil cahal ó hAoine do Cill tSéadhna chaneistí cahal dahad slatamach ó chúl gcuireadóir ach an pastor na chaise a lábha agus a thuaile sa cheann chun na fleis a luthas a bhíad pastor chuige mar bhí sa ggé go raibh túpla déantaige agus seo chuig gcuireadóir módíireacht trasta na Páirc taobhile na Páirc pas anna creed sean san is go ar bhoga chun cíd cosatóirí well iad an brostú siar. Ach gcuireadóir ana Seán Paul ó Gaeltachta isteach cofad le Crónáin an ceann san búlta ag Seán Paul agus hair sin trasnáin. Tá na paintí a bhí teach deachar sa céad le a teacht furiscúis agus an gléasan lena gúlacha agus mar chúnamhacha náid i trídíag le náid a sé agus típla 8 nómad go le fácha le himirt ar an áclog. Cúlbáide Dara ó hAoine teachtamachchansa a thruile a dhéanamh hálar heimhile na Páirce is tóra go bhfuil Seán ó Déin imethe chun na Páirc agus a thrú déanta san an bhfuil féilimach in ortaigh atá tucha isteach ag buachailí bhío. Táimid réig ar san réiteoir, táimid réigean is a gar é hAoine amach go lár na Páirce in áirde leotha an bhrisise búte ag gcuireadóir dulchan cín as a dulchantí go mearan is agus a líisteach a dhéanamh ó sa ciún tagad sé timpeall agus an ceann san búte. Hair sin dreasnáin, tháinig an ceann san mar a chifa in éon lámh leabhar cóteála an pastapaigh isteach sa spás an tosaí ar ré agus hair sin trasnáin i brad na súl an na scórar fad an báta san i gcuireadóir agus béidir gur féidirling a rá go bhfuil go bhfuil beidir teachtareachtá chur ag gcuireadóir go níos na fórna eile ón réamhbhabhta go bhfuil siad lándáíre fin Comórtas seo in líana chalís déanta báta san chalís cruúig beidir artha ach an seile farnéis ag Cill tSéadhna. Seo chuing an fear de bhfuil a ceardú gur a grimsin é Joshua hAoine fós a dulchan cín chalís déanta siúd sun sa grám feitiige bhí siad chun dulchan cín an réiteoir stop siad imirt stola bhfuil sé chun láirtla duine na cúlathe an báta san maiall ar an well an siar strachailt beidir agus bhfuil buile sé ar isteach ar cic sé ar isteach ag gcuireadóir nuair a bheith a chuidrúnaíocht déanta ag an réiteoir. Agus is sé i bhín seachtaí gcuireadóir éman mac go bríide atá dromhalóid is stáile. Ná ní mór bhí annach beidir go raibh hála cúpla ceann in íige chéile Chartha ag gcuireadóir ag bhín seachtaíach.
count Irish, let talk it. A cool boy, a Gaeltachta taxus, the red English account, and council, dear classma, done stew more. Dara, Pultic Mahaga, Agason Council, Ardo Shake, Brat Roshte, Shineta Dietiga, double scored in the Risha, Nordic Cardiac, when he had not a shock to Visera, if he got Hoolin at a Council, Nordic Cardiac, Lenore Hocht, Gaw Holdland, in the foreigner, Agus Shane Oment, no Russian Faka, Lehibert in Dungana Alm. Neil down a differ, cool boy a great door, Dahi Macrabard. Tráchtaire Arruela yadav ashe Dakar Kabatsu slash the Hahra Galer Ata yadav Stolem Gur even if Chartha Winter Baltasa Igredor Shne Kahalrua the Kahaladavasa here la an Ekalak Tagada Council Hanash Shatsi Cass and Baltasa a Council Gahardiga Agus and Council Gacreed Ikridino Casade Agus Galur Takich to Geshoot Parson to Coma Agus and Council Karaharish dressed on Iga Lord Tossi Criveen Moore or Cassade Nori Kuidig Ladore Hocht. Tishagus Trecha Tráchtaire cool boy Gaeltachta Daro Kianon and made Kikala Tadiatic Shoot Count Elena and Sahanash Cas Kahajo Council Lena Gordon Tortfe will check a Tortfe Count Dobhair Dvishe Lahana County Passage Tackle Wheel Agashaku Gedor Dulkirkin on a roar I had a $1,000 lads are cool about the sun I could eat stop back again cool boy Tráchtaire Stachanson Sean Polo Galachor Tristan Garo Kianon on the Havaltian of the Sean Polo Galachor the Lanche Stache nor a Launig and fell o Glachen Coolbar of Vish as an odd cart and Cray a Corgo Cool and Angig Agasadish Mavi ein Auras na ein doubt na ein V kid took to be kid to Greshid Bulle Marahan the Micke Hena Kuidig Lenor de Hocht Agus Nisluda Kuido with Falka Eraglog and Shellif that son of Lord the Páirc in Gaeltachta Togashed and Count Topic Count the Stackler Bailerish Yedigiri Better Barney a fiucha lead to cousin to Gredor has a decoration of a good in the Grihe Agus Gredor era soivness in our native in St. Clair. I brew or Grenigade, Takanus and ish, good evening, Ferne. Farnur Bark, well. Canoris, Nura Taklahi, Takloni, Glego, Tashakoma, on Bincha, Olavu, Tiernan, Mishdale of Yedson, the hosting Tiernan, Canoris, Ishtik Selina, Lord Cool, Love Crochta, Igarator, the other kind of heaven, Baltason, and they are Og, Gredor, True, Sticker, and Lahain, Rator, I can say, a lot of Corle on Mhaoir, Tavlina, Howland, David Park, or Haven or Dawn. Agus, well, tá lámh crochtaige agus bhfuil sé chun an kick sé ar bhlada ar Gredor, the other cad chunig sé about the sun, beidir gur bhíad buchalí Gaeltachta hanig amach lasma den lína bán. A pein éirigé, tá fearháin Tráchtaire sné dahi Macrabard leis a geadsa a bhula. Tá sé 60 beidir beagnach ó bach ó chúl Gaeltachta. Córgaí heige. Reinig leis siad a bhula isteach a drog cúl in arda loa an cúl bar a ríis go má féin gaunsan a ché teachta nústí críomhí an chasanne trasna cúl ó gine go duine agus tagad sé harnáis agus curra haris a drasna an san gan éon aib in échar i Gredor agus sé Páirc mac Ilivríide a fuair an Countsan. Mar a derim, tá dóhid dianta isiacha héana séideag le náide hocht. Níor bhéon áras fé nuair a fuaidir na pointí san bhfuil dína ceir cín feite ag Gaeltachta sa Tamhnaigh go Thomáláin agus éad a dóíag feite i Gredor an Council Bultamach Haris an Devlíne Anagard an Devlíne tá sé i Gaeltachta dianta go macha iad féhrú ar an Devlíne Bultarnais i Gredor a sé go nógánach i bhar a dóíag Líambranach isteach a lár bíl cófada le Éamann mac Ilivríide ceann gurí Páirc mac Ilivríide isteach óscóir a chúl ráis siad ísisiil about the sun ráis siad ag stoppathe agus na fir cúl hir an san dianta go bhí cían mac Ilivríide i ggéirigh bolga chur an nagach an Baltasan
ach beirbeach sé hí sa fearna bach sé té sé chur haris an drasán ach ríis an sellh harneis i gréadúr Sean Paul a fuair cool agus é dul a roharnis na broga ráistige go Jen Passes an isteach í Cíhíd ar leisgurí Sean Paul agus é fiocha deire spruchfuil i ceann san fad a gáin tá sé búilte dír a haris an drasán agus well no do bhí lábhcrocht an áde ag an méir cool le rá go raibh an ceann san amach gur kicks ar da hada chuig méidir ach bhí buntáiste aimirt ag an réiteoir sa bheith seansaile i gréadúir is an ceansa a chur haris an trasán cé gur cuma ó heh horad a chuimlinte mar gur léir gur iad gréadúir a bheith dul isteach sa hata nar íon far Tamhnaigh Tamhnaigh. Well, asráir go maithnis in san chluthe go dtí seo. Ceann san búilte agus é titim ceann mar se isteach a lá an chúlbáire agus seo chuing amach chéad. Agus just a géirí gáile fiochan ar man nótaí céimh le gréadúir a Mhaoir Comórtas Sinsir tSéadhna be siad le mochilinn ba gar be le hemahan san gá inan at go bhfuil créimh chunta búte le déanaíocha in núnagáil agus sa gaileh an seile fós ag gréadúir inis an taobhlíne le tóganta go nó an cic taobhlíne tá bhíonn san nóma dénach ní mór atá fácha réiteoir beidir agus go leor is stáilm áthe a dhéanamh inis well tá sé beag do roiíanach inis sé déanamh aon áthe do bhócha lí cíltéana mar tá arás ritas sa Comórtas do líon fethe sé agus iad well tá gréadúir asráir gur héad a séideag le náide hocht. Bhfuil mí réig tá fear teachtarsteach do gréadúir chuma is tóna gur líon bradach atá dul amach ach lena míadne an imirt. An réiteoir ráile an leanúnta reich. Go téil sa do Páirce, tSéadhna, dianta go maith gréadúir dianta anamha i gimir an éidir gréadúir a dul chun cín an báta san a chalíos dianta sanar agus é géirig a llíisteach chun joí ó colla i géirig a llíisteach a dró an chóirí anamh chu bhí ó casada agus an fellige las modad stúamór an leabhrúnaíochta i lámh an bholtóra agus tá enim bhíhíl i nia a dul isteach ann. Cé bhíon á casada caihan sé an fel ar neis an san díodan is na tosa gurí Sean Paul. Sean Paul leis a ceann sa thógad ó lasmod an stúa. An sola beagaige. Sé a thocarú féin. No mat a bháin breise mar an ceann san ábhla deasa bhí sé gíirigé a thós isteach a dró an chúile ar chéamh na láimhe lé níor dhéana an báta san agus fanan an scór mar a bhí ach is leor do gréadúir agus iad cúmpórdach tíidir lethe díacha éige gortathe na éanaí mar sin in san clethe go dtí se sa be siad well big complecht omláán a ríise Mhaoir. An ceann sa tití meán na Páirce don ma chuige léthe cíltéana an pesáitecha beag na caiiltean sanna go lá cholaí ach díanta go bhaid ggóna dochartaigh captéan na fórne. ó well fós an fellúcha a ceann san cumátach an strachil dianta ar Josh ó hAoine. Sean stennach in isméidir chu dulcha cí Josh agus é siarachan sean pass ó gcuine go duine tá sé anachar an seo a chumátchan cín an tám ar fad agus do a hatú chomór san chun derig chun é deúlín chun derig fós gréadúir well iad a tréid agus iad gan éí a géalacha seansig na buchalí ó bhío ceansan a thuirtaisteach ach ní réirig leotha agus macrabard rómhachan an ceann san áil chun sé passamach go lá na Páirce agus an adóg dénach séte ciránach inna le heidir sé chofada an san le fergéadúir ach ináíre bhí an bheirtíanta níor bhéáid tíanán mistéal le héanaí dhéanamh Comórtas cumá ar a sá bhíon só diaad fá rá chumá náidir cethar a réon a bhí ag lethama cé gur a bhís go raibh gaoláidir le bheith gréadúir mar chúnamh in san tarna le well ináíirih de chumádaidir cíltéana go ceire chúlín den lethúir chlik san fada go nóhíidir féin cúl is gá chúlín díag agus cúpla lehan seile ar cúl beidir dámach gá leotha ach an áíirih teachtar a curtha i gréadúir go dtí de fórna móra eile agus go háirithe beidir go má chilinn a bheith leotha in san báta ceadú cena sem Mhaoirach
teachtar láidir chuthacha ó lehesáinmh go bhfuil insa le éhóchaid agus go bheith siad a túirt fé go dúrachtach an scór denachchansa ó Páirc Tamhnaigh Ciall an Ciatlathe I Comórtas na Sinsir an Ciatlathe I Comórtas Peile na Gaeltachta na bliana fehe sé comá an samar denim I Gaoth an bua séráideach agus Comórtas comá I Gréadóir hir conil héna séideag tSéadhna Beo náide hocht. Bhacham get to chin pass here good Jordi a fire is dachar a goal agus an Council is shola harnishan trasnod you know and if you could a goal and Council that will get asige agus Tommy Coharach and Keith brought the roste the Comórtas Peile the Gaeltachta the blade of fefe about the sun as a Council bull to go back well the starting well harnishan trasnod Scorma an bouta san é cahalrua ó Gaelach. Cill tSéadhna glóiseach den sáisteach an drog cúil with check bat out pastíir agus an féire bhí sé haris an trasná an stálim bhí lehead ar cúil sé pasisteach díanaag sé ar cúlíad sa siar agus an Council le bhfuil cead chu a haris an trasná an bouta san agus tá Cill tSéadhna gofa cúlíad bh lehead ar cúil is go iad a dul chun cíd ó scór a cúil leis an dodan agus an rud Ciallmhar dieta féire haris an trasná chun na fórna chormúir cear a cúlíad. Tagar siad san cófada le Seán Paul Gaeltachta Council bóta go críd haris an trasná scór bra bouta san ag Gaeltachta hosta sé isteach an drog cúil leis an dodan trasna hen an Council agus cronán mag fáidín leis an gúnaín a Comórtas an sí. Díana go bhaid san an Council bóta agus Spórt agus snasta ag Páirc mac in bhríide tá díreach taketeach agus a bharc fáchaige aige casa timppla chorálar go Joshua Ciaráid isteach agus an Council bóta go snasta ag Joshua Ciaráid haris an trasná an bhearstú siar Gréadóir a dul chun cíd agus túirt féin gúlíd agus is cúlíd álaigh a churicimar. Well, Sinead Pino Lena Gordon Kevin run Kiana Baltason haris an trasná I bhí dó leis an nodin. Agus go toban tá dúbil Seán Paul ó Gaeltachta isteach cofad le cronán an Council bóta ag Seán Paul agus haris an trasná tá na paintí an is agus a líisteach a dhéanamh ó sa ciúd tagad sé timppla agus an Council bóta haris an trasná harig an Council mar a cífa bóta go maithaige agus an Council ardó sé brat ráiste Sinead a diantaige dúbil scór na ríisiige ag Council haneis sead sa cas an baltasa a Council go hádaige agus an Council go críd ag críhín an chasaide agus go leor tachaíocht rí stop go maigad cúlmáine ach tactaisteach san Seán Paul ó Gaeltachta tar éis na gara ó cíanáid an a hábháiltííon as tí críhín an chasaide trasna chúil ó gine go duine agus tagad sé haneis agus chutha haris an trasná an san gan éon aibh in éair i Gréadóir